Football Fans Tribe. Over here we dey interview Naija football fans. After matches, I will give you Naija football fan content back to back. So if you're new, I beg, help us click that subscribe button, like this video, drop a comment, and thank you so much for watching. Okay, another Old Trafford match, another losing to Brighton. I mean, how you see the match? Omo, you see this Brighton thing, na nonsense team dem be. Once dem don see Man U, ha! Last season dem do am, dem come Old Trafford, beat Man U, dem come down, beat Man U. Come the same Old Trafford again today, beat Man U. Dem suppose carry Erik ten Hag dey flog am cane like this. See as other team dey win. Where Man U dey for table now? Either dem don come 15. As a Man U fan, I no dey happy now. As a Man U fan, I no dey happy now. This na nonsense thing now. See, the only thing dey pain me now na Chelsea. Dem go use me kpa. Ah, dem go use me kpa. This is not Chelsea. Hey, Chelsea dey get joy when Man U lose. So I pray to God make Chelsea lose tomorrow so I fit get mind follow dem talk. But Wetin Ten Hag do today wey you no like? No, no, no. I see wetin he do na the late substitution wey he do wey I no like. But I feel say na due to the Champions League match wey Man U get, that's why he just bench some players. He bench some players and Like Wan-Bissaka, ba? Wan-Bissaka, he doesn't pay me. He come make that guy get mind. What you call am? He come see the way they use less Dalot. Ah, that God, that Dalot na nonsense. Say, ah, near am, near am. He no carry knife dey follow you na. Near am, I go dey run. Ah, see, ah, man. Rashford look a bit selfish today. Rashford, I no sell for your papa. That one, if I sell for your papa on your own, thunder wey God don cook for heaven, make you fire am. See that, shebi see am na, see that clear, drop am. He carry am go, the same thing. Rashford. Now they come carry Fernandes was dey for front, they go carry am dey put for back. Who does that? Now Fernandes come dey do attacking and defending at the same time. Too much. Now look, now the one of the main thing be say some of our players dem no dey, especially that Antony, Sancho. Make we all leave those two. Luke Shaw, that injury, e just weak them, follow them. But at the other hand, the way Man U all lose today, how many lose? Now, Man U no dey play against team again o. They play against team, play against the officials. See that foul now. Referee no give a yellow card, but say this my small young boy now wey go touch that guy. You no touch am, you carry yellow card give am straight. Okay, I remember, I remember, I remember. You see our last match, the same thing. Our two previous match, the same thing. Handball against Tottenham, they no blow. Against Wolves, they no blow. Now, wetin you call am? Against Arsenal, that Garnacho goal clear, they no count am. They just come dey give one kind mumu minutes. Make Arsenal score two goals in how many minutes? Make, omo, the thing dey pain me. I just waste my money come watch my match, but the thing dey pain me. But I just hope say dem do well against Bayern Munich. But ah, Now wetin I wan ask you, how your confidence level dey now for that match? Huh? See, I just dey pray. See, if this video finish, Ten Hag, make dem advise am say, you see Bayern, yo, Bayern. But the Bayern, they no good like that. Na see dem draw 2-2 yesterday now. See, bros, forget Bayern. Na the name wey you dey fear. No, no, no. Me, I know wetin I dey talk. See Bayern, eh? But if they ready, sha, if they ready and Kane dey there. You see that Kane? You no need anything. Just make the ball just come meet am for where he dey. And Kane dey hustle. But anything don make them start Dalot for that match, believe me, and I see the lineup, wallahi, I comot. I no watch am again. I swear, because my first of all, first time they say they fit dey collect like three with wetin Onana dey keep. No, no, no. And then Casemiro, I don't know, he look like say he dey get too much work to do. He dey like say maybe age don dey catch up with am. Kind of. So, true, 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 true. As me that guy, wetin you call am, Amrabat, start today. That work for reduce, because na the same thing the two of them dey play. But you come see am now, Eriksen no fit, Eriksen na old man, I no fit come dey cut. See, even see Dominic sef, at least he put body for ball. But all the work fall on Fernandes. Casemiro no too dey ball today. That na wetin we see. He no too dey ball today. That's why the coach comot am. He carry that boy come in. Say, but that ref no officiate game wey dey. But you see the way they comot card, they give man. And wetin one thing I no like for Brighton today be say all attack, all defend, e dey frustrate Man U. If you do that kind thing, you no dey make man you see one kind, one ball play. Go lack idea. They go, you know say all of them, 11 people dey box 18. Ordinary crossing, three people follow am, clear am. How you wan take head? How? Where three people don cover you? Ah, no, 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 no. And Brighton, I no even know who be our next match. But you see this Bayern Munich, with wetin Man U play today. If anything make me see Dalot for there, I'll just dey house. I'll just sleep. This one now, as I dey now, I'll tell you the truth. I no fit pass like this now. Because one, you see all those Chelsea now, they go dey call you Alpha. They know wetin you. Now they say, ah, see, even my phone sef dey ring. They don dey call me. They don burst me up for WhatsApp. I off my data. I run comot. I run comot. As you dey waka like this, na dem go dey hail you. So my prayer be say, Don't worry, just go buy cap. Just go buy. Make Chelsea lose. Make Chelsea, if Chelsea no lose, ah, on Monday they go start. No wahala, my bro. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for everybody.